Авӑн уйӑхӗнче республикӑри театрпа концерт учрежденийӗсем хӑйсен чаршавне уҫрӗҫ. Унта кашниех чун апатне тутанма пултарать. Пӗрисем килӗшнӗ спектакле темиҫе хут кураҫҫӗ, теприсем юратнӑ артист сӑнар калӑпланипе килленеҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче те премьера чылай. Вӗсенчен пӗри вырӑс драматургӗ Александр Островский пьеси тӑрӑх лартнӑ «Аслати» историллӗ драма. «Аслати» пьесӑна лартман театр та ҫук пулӗ. Унти геройсем, вӗсен тыткаларӑшӗ пурнӑҫри самантсем пирки шухӑша яраҫҫӗ. Кӑҫал Александр Островский 200 ҫул тултарнине халалласа хайлава куракан патне ҫӗнӗлле илсе ҫитернӗ. «Аслатие» ҫамрӑк та анлӑ тавракурӑмлӑ режиссер Иван Чегастов урӑх куҫпа курма пултарнӑ. Эп ҫак Дикой сӑнарне калӑпларӑм. Калӑпламашкӑн ҫӑмӑлах пулмарӗ. Ҫамрӑк ача урӑхла курӑмсем, урӑхла шухӑшсем. Совет вӑхӑтӗнчи ҫак «Гроза» спектакль мар, ҫамрӑксем валли. Ҫавӑнпа лартма кӑштах йывӑртарах пулчӗ. Ну, интереслӗ. Ҫак спектакльте режиссерӗ вӑл чи-чи кирлине хӑварса. Мӗншӗн тесен спектакль вӑл хӑй пьеси вӑрӑм, ачасем ывӑнса ҫитме пултараҫҫӗ. А кунта чи тӗп ҫак вырӑнсене хӑварса ҫак пьесӑна калӑпласа та ачасене ӑнланмалларах пулса тӑрать. Пӗр-пӗрне хавхалантарса, пулӑшса пурӑнсан ҫеҫ пурнӑҫ сан енне ырӑ куҫсемпе пӑхӗ. Ҫапах та хӑш-пӗр чухне эпир ним ҫукран хамӑра валли йывӑрлӑхсем шыраса тупатпӑр. Пьесӑра та ҫаплах. Ҫынсем телейлӗ пулас вырӑнне хӑйсене асаплантараҫҫӗ. Унпа пӗрле аслатийӗ те ҫумрах. Пӗрисене вӑл пӗтерсе хурать пулсан, теприсене ҫӑлӑнӑҫ парнелеме пултарать. Геройсем рольсене чӗрӗ те витӗмлӗ калӑплаҫҫӗ, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти пурнӑҫа таврӑнма май параҫҫӗ. Ҫамрӑксем валли яланах ҫул уҫӑ. Яш-кӗрӗме ҫакӑн йышши спектакльсене курса киленме Пушкин картти те пулӑшать. Вӑл ҫӗршывра 2021-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Унпа вунтӑваттӑран пуҫласа 22 ҫула ҫитнисем усӑ курма пултараҫҫӗ. Яна Курцова Шупашкарти медицина колледжӗнче ӑс пухать. Вырӑс литература урокӗпе килӗшӳллӗн вӗсем «Аслати» драмӑна курма килнӗ. Чӑннипех те вуланӑ хыҫҫӑн, курнӑ хыҫҫӑн сочиненисем ҫырма ҫӑмӑлтарах. Халь тунӑ Пушкинская карта питӗ лайӑх. Вӑл ачасене пысӑк пӗлӳсем илме те пулӑшать. Ачасем хӑйсен чӑннипех укҫипа та мар, вӗсем таҫта та кайса ҫӳреҫ, веҫех курса ҫӳреҫ. Паллашаҫ. Пушкинская карта пирӗншӗн питӗ усӑллӑ япала. Хальхи ҫамрӑксем Пушкин карти пулмасассӑн, тен, вӗсем театра ҫӳремӗччӗҫ те. Паллах, вӗсем кино курма ҫӳреҫҫӗ-ха. А театра спектакль илсе курасси вӗсемшӗн урӑхла ыйту. Ҫавӑнпа та Пушкин карттипе спектакльсене килсе курни вӗсемшӗн Тутлӑ апат, ман шутпа. 2021 ҫулта картта ҫине ҫӗршыв хыснинчен 3 пин тенкӗ куҫнӑ пулсан, 2022 ҫултан вара 5 пин тенкӗ параҫҫӗ. Пушкин карттипе Раҫҫей хулисенчи кирек хӑш культура ҫуртне те кайса тавракурӑма аталантарма пулать. Театр ӗҫченӗсем те яш-кӗрӗме валли усӑллӑ пуҫарусем йӗркелеҫҫӗ. Пушкин карттине тытакан ачасем валли эпир ҫӗнӗ проектсем хатӗрлетпӗр. Пӗлтӗр эпир ҫӗнӗ проект шутласа кӑлартӑмӑр «Тюз плюс муз». Спектакле килсе куракан ачасем ҫав Пушкин карттипех тата пӗр-пӗр Шупашкарти музее кайса курма пултараҫҫӗ. Анастасия Сидорова, Надежда Морозова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.